Sheesh, yeah, yeah, yeah. Nigga, no, they get the memo. They get the what? Say the right, they know the memo. Saya baru terdengar suara-suara yang suara-suara aneh yang sebetulnya orang. Halo guys, kembali lagi bersama saya Komedi di channel terkait Vlog Ribut Enjoy. Oke, di sini saya bakal bahas sesuatu yang memang harus dibahas di sini. Oke, jadi langsung kita bahas. Hayo gaskan. Oke, apa yang mau aku bahas di sini? Aku mau bahas beberapa pembahasan. Untuk pembahasan pertama, di sini aku mau bahas soal apa yang kalian tanyakan ke aku. Nah, di sini aku mendapatkan info dari kalian lewat DM Instagram. Kalau mau ngirim info boleh DM aja di @ungkomedi28 ya. Sebelum kita lanjut videonya, di sini aku mau ngasih tahu dulu nih sama kalian karena di sini ada aplikasi yang keren banget. Nama aplikasinya adalah Bloom Camera. Nah, buat kalian yang penasaran sama aplikasinya, kalian tinggal buka Google Play Store lalu kalian ketik Bloom Camera tanpa spasi, langsung kalian download. Oke. Nah, di sini kenapa aku memperkenalkan aplikasi Bloom Camera ini? Karena ini tuh aplikasi yang keren banget. Nah, di dalam Bloom Camera ini banyak fitur-fitur yang keren banget. Nah, di sini ada fitur yang aku suka banget, guys. Namanya itu fitur stiker. Nah, untuk fitur stikernya itu kayak gimana nih? Di sini aku udah buka aplikasi Bloom Kameranya. Nah, di pinggirnya itu ada tulisan stiker. Kita klik aja. Nah, di sini banyak banget, guys ya, stikernya lucu-lucu banget. Ada stiker hot, ada yang baru, ada yang pro juga, ada yang 2021. Pokoknya banyak banget. Nih guys, stiker ini yang paling aku suka banget, lucu kan guys? Nih aku coba foto ya. Iya. Nah, selain ini di sini juga ada fitur yang gak kalah keren. Nama fiturnya adalah pose. Jadi buat kalian yang gak bisa gaya, nah di sini kita bakal mempunyai gaya dengan mengikuti gaya yang ada di fitur pose ini. Kita coba ya. Nah, di atas ini ada fitur pose. Coba kita pilih, kita potret ya. Wow, keren banget kan? Nah, selain fitur pose ini, ada fitur GIF. Kita coba ya. Oke, di sini kita buka. Fitur GIF-nya ada di bagian paling bawah. Nah, di sini juga fitur GIF-nya banyak banget. Ada hot, ada pro, ada harian, ada meme. Pokoknya banyak banget lah ya guys ya. Nah, di sini aku mau nyoba yang hot. Oh, ini yang kaget nih. Kita coba pakai wajah kita, guys. Ini ya. Kita lihat nih. Wow. Lucu banget nih guys, wajah aku ada di sini segerak-gerak gitu. Nah, ini juga guys bisa kita bagikan ke teman-teman kita biar apa? Biar obrolan kita itu semakin menyenangkan gitu, seru, kocak gitu kan. Bagus banget. Nunggu apa lagi sih guys? Buat kalian yang pengen punya aplikasi Bloom Camera ini, kalian langsung aja download. Linknya tuh ada di deskripsi guys. Nah, di situ aku dapat info bahwasanya ada seorang anak yang memenjarakan ibunya. Oke ya, kalau misalkan kita dengar kata itu kayak, wah ini anak durhaka, pasti kita mikirnya kayak gitu. Kita tuh kadang harus melihat dari dua belah pihak. Nah, yang viral di sini, kenapa anaknya bisa memenjarakan ibunya? Ini ada ceritanya guys. Ada satu keluarga, tapi ibu dan bapaknya itu udah cerai. Oke, kita nggak tahu nih alasan cerainya karena apa. Nah, suatu hari si anaknya ini mau ngambil baju ke rumah ibunya. Soalnya dia itu tinggal sama bapaknya di Jakarta. Nah, suatu hari mau ngambil baju, ternyata bajunya teh udah disingkirin sama ibunya. Dan alasan ibunya kenapa nyingkirin baju anaknya karena nggak suka sama sikap anaknya yang benci sama ibunya. Nah, pada saat itu terjadilah suatu tengkar gitu, anak dan ibu tersebut. Nah, kata si ibunya, ini cerita dari ibunya ya, versi ibunya. Nah, info dari ibunya, saat tengkar, ibunya itu nggak sengaja narik kerudung anaknya. Nah, kena lah kuku si ibunya ke wajah anaknya itu. Jadi dilaporin ibunya. Nah, itu versi ibunya. Nah, kita nggak tahu versi dari anaknya. Ini tuh udah viral banget dan sampai banyak orang yang komen nyumpahin anaknya. Padahal kita nggak tahu ya ini titik masalahnya tuh apa gitu loh. Nah, karena berita ini viral di sosial media, jadi ada DPR RI Pak Deddy Mulyadi terketuk hatinya guys. Disamperin lah ibunya tersebut gitu sama Pak Deddy Mulyadi. Ditengok gitu loh. Tapi guys, anaknya ini bersikeras untuk tidak mencabut laporan terhadap ibunya gitu loh. Jadi anaknya itu ingin apa ya, jalur hukum lah udah gitu. Nah, setelah itu Pak Deddy pun melakukan pendekatan nih sama anaknya, dibujuk gitu. Mungkin ya kalau dibujuk mah insya Allah gitu bisa dicabut laporan terhadap ibunya itu.
Dan alhasil tidak, anaknya tetap aja gitu loh. Anaknya itu memaafkan ibunya gitu loh, udah, tapi tidak untuk mencabut laporan tersebut. Mungkin ada sesuatu nih di anaknya, kenapa bisa seperti itu. Tidak mungkin kalau hanya perkara baju yang disingkirkan doang. Nah setelah itu, anaknya membuat klarifikasi guys. Di sosial media nih ada klarifikasinya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saya Agisti Ayulandari. Mungkin di luar sana para netizen dan rekan-rekan sekarang lagi rame dengan adanya berita anak durhaka yang telah melaporkan ibunya sehingga terancam penjara. Perlu saya jelaskan, mungkinkah seorang anak yang dilahirkan memenjarakan seorang ibu jika ibunya tidak keterlaluan? Berarti ada sesuatu. Ini pernyataan dasar, mohon dijawab di hati. Dan jujur, kenapa saya melaporkan ibu saya? Pertama, karena saya tidak ingin membuka aib keluarga saya dan membuka aib ibu saya. Saya hanya ingin mencari keadilan, karena keadilan itu ada di hukum. Sehingga mudah-mudahan keadilan ini bisa saya dapatkan. Amin. Saya mahasiswa semester 1 dan memiliki 2 adik-adik. Punya adik dia? Mudah-mudahan ini menjadi pelajaran dan hikmah bagi kita semua, khususnya ke orang tua saya yaitu ibu saya. Mudah-mudahan dengan adanya ini, ibu saya yang melahirkan saya besok introspeksi. Amin. Dan jangan malu untuk meminta maaf karena telah menyebarkan berita bohong, berita dusta. Sekali lagi, bagaimanapun, walaupun saya mencari keadilan, mencari penegakan hukum, saya tetap menganggap ibu saya adalah ibu saya. Ibu saya yang telah melahirkan saya. Tetapi Allah memerintahkan kepada kita agar supaya kita mendapatkan selain keadilan dari negara, juga keadilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Agisti Ayulandari memohon maaf sebesar-besarnya kepada masyarakat Indonesia. Jika ada pemberitaan yang kurang berkenan di hati, sekali lagi saya mohon maaf. Saya tidak bisa membuka atau mengumbar aib keluarga saya. Dan tidak lupa saya ucapkan terima kasih kepada Pak Didi Mulyadi yang telah mendamaikan. Mohon maaf Bapak, saya tidak bisa mencabut. Saya mencari keadilan. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Setelah itu videonya. Jadi anaknya itu melaporkan ibunya itu karena ada sesuatu gitu loh. Kan dia bilang tuh ibunya telah memberikan berita yang dusta gitu, bohong. Berarti apa yang dikatakan oleh ibunya tadi itu tidak semuanya betul gitu. Nah, di sini bapaknya itu angkat bicara dan mengatakan yang sebenarnya terjadi itu apa gitu. Nah, jadi gini guys ceritanya ya. Ini tuh bukan perkara soal baju aja. Nah, ini menurut si bapaknya ya. Jadi, anaknya itu pernah melihat ibunya selingkuh. Dan uang kuliah anaknya ini dipakai senang-senang sama selingkuhannya. Siapa yang gak emosi gitu loh. Dan ada dugaan juga kalau ibu ini menggadaikan surat-surat penting dan mobil. Itu masalahnya ya. Dan yang paling bikin anaknya marah ketika pas lihat ibunya selingkuh, anaknya diancam untuk tidak bilang ke bapaknya. Siapa yang gak sakit hati gitu ngelihat ibunya selingkuh? Bapak gua gitu capek-capek kerja, ibu selingkuh gitu. Siapa yang gak marah gitu? Semua anak pasti marah gitu. Dan itu yang dirasakan pada saat itu oleh anaknya tersebut begitu. Aku jadi sedih. Begitu guys ya. Nah jadi guys, untuk cerita yang pertama yang dilontarkan oleh si ibu itu tidak benar. Yang benar tuh ini yang diungkapkan oleh bapaknya. Dan mungkin ini dibujuk sama bapaknya atau ada yang membujuk untuk anaknya, udahlah gitu, selesain aja masalah ini gitu, maafkan ibu kamu. Dan akhirnya alhamdulillah anak dan ibu itu damai, saling memaafkan. Di sini ada nih potretnya ya. Agis. Nih, ini Pak Dedi, ibunya, ibu anak ini dan anak ini ya. Agisnya, ayo peluk dong, asik. Enak kan kalau lihat damai gini kan?
Alhamdulillah. Peluk lagi dong, peluk lagi. Aduh, biar dunia makin iri pada kalian berdua. Asik. Alhamdulillah. Ini Agi sama Ibu Sumiatunnya udah duduk berdampingan. Nah itu ya guys ya videonya. Jadi semuanya sudah berakhir damai gitu, anaknya sudah memaafkan. Jadi buat kalian yang ngomong anak durhaka gitu loh, kita tuh harus lihat dulu masalahnya itu kenapa gitu. Karena sesuatu itu pasti ada alasannya begitu. Nah begitu guys ya. Mungkin itu aja yang bisa aku bahas di pembahasan pertama. Kita masuk di pembahasan kedua. Oke, untuk pembahasan kedua di sini aku bakalan bahas soal apa yang kalian tanyakan juga. Karena banyak yang nanya, "Kak, ini teh bener nggak, Kak? Coba Kak kalau misalkan bener ceritakan." gitu. Oke, jadi di sini aku dapat beberapa video gitu yang kalian tanyakan, yang kalian bingungkan. Oke, kita putar dulu videonya ya. Ini caption di videonya ya guys ya. Video amatir dari ponsel nelayan. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Caption yang ditulis oleh pemosting, detik-detik jatuhnya pesawat Sriwijaya. Semoga semua korban diterima di sisi Tuhan yang Maha Kuasa. Oke, kita lihat. Kata dia detik-detik pesawat Sriwijaya ya. Oke guys. Itu ya videonya ya. Nah, apakah betul itu detik-detik pesawat Sriwijaya yang direkam oleh nelayan? Nah, kita tuh harus mencari tahu dulu gitu guys. Nah, di sini kalian bakal tahu. Nah, jadi guys, itu tuh bukanlah detik-detik terjatuhnya pesawat Sriwijaya, tapi guys, itu adalah video di mana detik-detik terjatuhnya pesawat Ethiopia Airlines pada tahun-tahun lalu. Begitu. Jadi ini bukanlah video saat ini, bukan. Tolong gitu buat kalian yang menyebarkan sesuatu, tolong gitu. Orang tuh lagi berduka, jangan ikut-ikutan untuk menyebar yang tidak benar gitu loh. Jangan seperti itu ya, nggak baik. Nah terus di sini ada video kedua guys, dimana ada orang yang dapat handphone di dalam laut. Ini kita lihat ya. Nah ini video TikTok ya guys ya. Yang di dalam videonya itu ada caption, penemuan barang penumpang pesawat Sriwijaya. Nah dia menulis caption juga di videonya nih, sebuah contoh hanya amal baik yang akan dibawa mati, harta bukanlah segalanya. Oke, kita putar videonya. Oke guys, ini penyelam ini dapat handphone, ada uangnya tuh. Oke. Oke, nah itu videonya cuma segitu aja. Dan dengan dia menuliskan caption di videonya, penemuan barang penumpang pesawat Sriwijaya, jadi orang salah paham gitu loh. Orang pasti berpikir, oh ini barang yang didapat dari pesawat Sriwijaya. Padahal ini tuh bukan video di mana penyelam mencari barang-barang pesawat Sriwijaya. Tapi guys, ini tuh adalah video YouTube yang dimana YouTuber ini tuh memang mempunyai konten yang suka menyelam dan mencari barang-barang aneh di dasar laut. Seperti itu. Ini YouTuber luar negeri yang membuat konten seperti ini. Jadi ini hoax. Nah, ini ada video ketiga lagi guys ya. Nah, di sini aku dapat link dari yang DM. Ternyata linknya itu dari Facebook ya. Nah, ini akun Facebook tersebut menuliskan caption guys, serpihan badan pesawat dan serpihan tubuh para korban penumpang Jakarta Pontianak sedih melihatnya. Nih ya. Sepatu adik kecil, tas dan dompet atas nama Gretsia. Oke. Lihat ini daging semua, ini kulit semua, Oke. kulit manusia, gila. Nah itu videonya guys ya. Dan video itu menunjukkan bahwasannya itu serpihan-serpihan kulit katanya gitu ya. Dan di caption dia menyebutkan bahwasannya itu adalah peristiwa pesawat Sriwijaya. Padahal sebenarnya itu bukanlah peristiwa pesawat Sriwijaya, tetapi itu adalah peristiwa jatuhnya pesawat Lion Air JT610 di Karawang tahun 2018. Oke. Jadi berita ini adalah hoax. Dan guys, aku mohon maaf banget, video yang barusan aku putar itu nempel di video kemarin yang aku buat. Tapi tenang aja, itu udah aku hapus ya guys ya. Oke, yang terakhir ini ada video yang dimana orang itu salah paham gitu loh. Kita lihat videonya ya. Suara aneh ketika potongan tubuh dimasukkan ke kantong. #SJ182. Nih.
Ini di dasar laut ya, lagi ngambil-ngambilin ini. Ada suara katanya, kita dengar. Dan baru terdengar suara-suara yang suara aneh yang Tuh, dengar gak? suara manusia. Padahal secara dalam ayat itu kan kita tidak bisa bicara pakai peralatan itu udah bercampur semua. Nah itu videonya, jelas kan terdengar. Tapi ya kita nggak tahu itu suara apa gitu loh. Tapi guys, di sini masalahnya dia itu menggunakan hashtag SJ182. Berarti di situ dia menunjukkan bahwasannya itu adalah mungkin saja nih ya video tentang pesawat Sriwijaya ini. Nah, dan di sini juga banyak yang komen bahwasanya itu hoax. Nah, aku nggak tahu ya guys ya, pemosting ini menunjukkan video tersebut ditujukan untuk peristiwa pesawat Sriwijaya ini atau bukan. Tapi guys, video suara aneh di dasar laut ini bukanlah video saat ini, bukanlah video peristiwa pesawat Sriwijaya guys. Tapi guys, ini adalah video pencarian di dasar laut saat peristiwa Lion Air 2018. Jadi kalau misalkan ada yang salah paham dengan video tersebut, kita ambil paham di sini gitu, bahwasanya ini tuh bukanlah video yang saat ini, oke? Jadi kalau misalkan dikata hoax atau bukan ya hoax, kalau dia menunjukkan untuk peristiwa pesawat Sriwijaya. Kalau bukan ya berarti dia untuk men-share. Tapi kenapa harus ada hashtag SJ182? Begitu, oke? Jadi itu ya guys ya, postingan-postingannya mungkin kalian bingung ini tuh beneran atau enggak, karena kayak gini tuh beredar banget gitu. Dan banyak orang yang belum paham, banyak orang yang belum tahu. Begitu guys. Oke, jadi mungkin itu aja yang bisa aku bahas ya guys ya. Terima kasih kalian udah nonton. Buat kalian yang mau ngasih info boleh komen di kolom komentar atau kalian bisa DM di Instagram @uungkomedi28. Oke, jadi itu aja guys ya. Terima kasih udah nonton. Stay fokus, salam, gede but enjoy.